twi eka SABC Plus. Mixer mgaralo FM hlekani mixer na koronga insala station shurko hlekan low namutlha ehlanganini na kambe kuri ravuntlhanu ika kwashela kusuka haleno a Giyani kutisala ngona ko Afrika wa Vulavula namutlha kuri ravuntlhanu ika ko state of the province address lingire kwini mahlweni ambombela hayi hizamini ku tirhambisa ava hi rambangi vavuye va nga hevitani nkulukumba mbenyana se ni rhuma n'we vaaki mi yingisela ku mi ri Mpumalanga ku mi ya va byela ku Munghana Lonene FM i xitichi lexi mi xi yingiselaka se i ririmi leri mi ri twaka se va nge endli ntirho wa xifundza va nga rhambi Munghana Lonene FM na swi tiva ku xitichi lexi xin'wana xa nhlangano wa vuhaxi wa Afrika-Dzonga xi koho kwala ka ntirho lowu kambe Munghana Lonene FM na yo ya fanele ku va kona ya fanele ku va xiphemu xa ntirho wolowo hi ku n'we tanihi rixaka mi lava ku twa leswi swi ngele ku endlekeni ka huvo yo endla milawu le Riverside ambombela ma vo maka ko se hi rhuma n'we hi mi korhokelaka kusuka amanyeleti va Icon Hook Bushbuck Ridge Mkhohlo mi nghena hi leswiya hi rhuma n'wina hi mi byela sweswo ku fambani mi ya va byela na loko va ta va ku va lava ku mi va vhotela mi va byela na sweswo ku hayi hi ta mi vhota kambe mi nga rivali ku xitichi xa hina i Munghana Lonene FM se loko mi endla mintirho mi fanele loko wu ri wa mfumo lowu vulavulaka na hina tanihi vaaki mi fanele na Munghana Lonene FM mi tanihi xitichi mi xi rhamba ku fana na tolo a hi ri a Jack Botis a hi lowuyani hi lo rhambiwa hi va premier xifundzankulu xa Limpopo va tlhela va hakela na mali ka enhlangano wa vuhaxi wa Afrika-Dzonga ku hiya se hi leswi premier Rifilwe Mtshweni Tipani a va fanele va endle swo va hakela ku Munghana Lonene FM yi va ko ambombela ku endlela ku na n'we vaaki va Mpumalanga mi yingisela ku Munghana Lonene FM mi kota ku swi tiva ku endleka yini ambombela leswi swi khumbaka xifundza xa Mpumalanga hi yo mhaka mi kuma minkarhi yo tala mi twa hi ku nongonoko lowu tisiwa hi xifundzankulu xa Mpumalanga hi mhaka va swi tiva ku va swi lava kumbe swa boha ku va vulavula na n'we se mintirho ya mixaka lowu mi fanele Munghana Lonene FM yi va yi ri koho se va byeleni na swi tiva ku mi le ku ni tweni mi ta endla tani mi va byela nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi lava ku ta twa ku mi twe yini ka state of the province address ya premier Chupu Stanley Mathabata handle ka sweswo mi nga hi byela na timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga va ku mi ri na toho loko ni fika laha ntirhweni namuntlha ni hlangana na jaha leri jaha leri ivi ri ku avuxeni voti kunjani fucking good. se i kulele leriya ra ku se wina pasi so Yeah. i na malembe mangani This year in Coma 21. 21 Yeah. i tikhome kahle ngopfu i tikhome kahle ngopfu a ni ti yi tekele mani kambe ni xo tekele papa wena i tikhome kahle ngopfu i vona ka wa ha ri mfana ntsanana mama leriya ra ku loko wo ti hlayisisa sweswo i ta hlwela ku khalabya ku fana na mina wa swi va Yeah. ni byeli i ri xiphiqo xa we yini Actually, mina problem. Ni teki pasi hi 2020 exikolweni. ya So loko ni teka pasi leriya a hi ku ni tekini sa ni yimele ku va hi senda SMS ku mi ta ri koleka ya se hi tshaminyana se va hi fonela le ka Malamulele loko na cheka pasi ra mina va fike va ni nyika rona a hi swona twanana ka Malamulele va ku fonerile se loko va ku fonela a va ku fonelela ku yini ku pasi ri vuyini loko va senda swa ti-SMS okay se ni ya na ri koleka ni famba na ro kaya loko ni fika kaya ni nga ni tshaminyana vhiki i khiti vona i ri na pasi ya ni kha ri voko hi ro ra mina ka ni tshama na ro vhiki and then va ni fonela voko le kusukusela ka Home Affairs va ku pasi ra wena a ri vuyeli endzhaku cause ku na xitepe xin'wana ri nga xi japa va ku if i nga ri vuyisi ku na leswi nga tala ku swi endla swi ta ala ku endla swilo hi ku ri japi xitepe fa vuyela ndzhaku okay se ni vi ni tlherisa pasi leri ra kwele ndzhaku ka le ka Home Affairs loko ri fika ri tlhela se ni vuyela kaya na namuntlha na sweswi ri se vuya kusukusela 2020 i tshame i ya vutisa kwale ka Home Affairs ku hikokwalaho ka yini ri nga ri kona
ri nga ri ku vuyeni ni tshama kha ni ya right through no ni ka ngana na swi tivi ni tshama kha ni ri ku kule ka Home Affairs. a hi tlheleli ndzhaku loko i foneriwa ku pasi ri tini tatateka wa n'wi tsundzuka munhu loyi nga vulavula na yena And mhani va n'wi tsundzuka yeah, okay ni ta ya ka mhani ku nga ri kha loyi i nga vulavula na yena loko se a ku pasi leri ri jampe xitepe xo ta karhi wa n'wi tsundzuka yena ni n'wi tiva ku n'wi vona. okay wa wu n'wi tivi ne Yeah, okay no na khensa swinene yima hi ta vona ku hi pfuna njhani ku ya mahlweni nene yeah. enkomo wo hluvula sweswo swi veka kwalano ivi mhani va tshunela va ta hi pfuna ku twisisa mavito ya vanhu lava hi fane hi va vula hi mavito hi yo mhaka mi kuma ku va tirhela mfumo i va a ri na vito ro tsariwile la na mina loko ni nghena la ni ri ni khala nga pet mathevula ni nga na risimati wa jimo wa xitlangoma wa xikiritani wa xijajana makunela wa ndandadzi hi mhaka ya ku ni lava ku mi swi tiva ku swi vule hi mina loko ku ri ku ni vule swo karhi avuxeni mani Aye, mi njhani pfuke minjhani? leswi hi nga tela swona na mina na n'wina i swa mavito ro sungula loko mi ya ri teka va mi nyika rona mi nyike ma Emanhlungwana. manhlungwana aka Home Affairs ya ka Malamulele ma ha swi tsundzuka ku a ku ri rini A ku ri 2020 a na ha tsundzuki n'hweti na date. oh okay hikokwalaho ka yini mi va vitana manhlungwana va va tsale ku manhlungwana la ka name tag kumbe n'we ku ze mi ku manhlungwana hi mhaka yi Loko va ni foyinela va te hi vo Manhlungwana vo suka ka Malamulele ka Home Affairs na loko ni fika ka Home Affairs ni ku ni lava Manhlungwana va kuma. okay i siku ro sungula hi 2020 loko mi ya koleka se loko se ri foneriwa futhi va ku ri hoxekile mi fonele hi mani Emanhlungwana. i munhu wun'we na se swi vula ku xitepe lexi xi nga jampiwa a va nga xi voni siku leri ro sungula loko va mi nyika pasi leri A ni tivi va ni byeli loko se na ri kaya. a ku ri ndzhaku ka masiku mangani hi ku vona ka n'wina A ri khomi? A ku ri vhiki. ku lo na ku loko ku hela vhiki se va swi vona ku ya pasi leri a ri tlule xitepe okay hinkwaswo leswi ka ha ri 2020 se swi vula ka mi tiyela ka Home Affairs na timask A hi ya. a na ku ri nguva ya ku mbala timask Eh. okay ni mi twile mani inkomo i cancel swinene ni ta vona ku mi pfuna njhani leri Okay. I can't. So mingisero mngana lona FM 0860002543 tin'wana timhaka leti mi nga tikhoma na n'wangulo wa n'we eka timhaka leti ti nga va koho eka mbulavulo wa State of the Province Address na timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga na tona andaka leswi korekela wena Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki. munghana lonene FM makombandlela Yingisela thwi eka SABC Plus. ele ka mngana lona FM makhomba ndlela mingisero me ku ti haxela wona ngana ku lo uthi kusuka haleno Giyani ni la ta twana le ka we mingisero me kwalonga koho ku loko ko va ku ri na leswi i tiva ku so hi timhaka ta swa pasi u nga chavi hi bele riqingho le ka 0860002543 kumbe kandziyisa rito ka 0657443911 sweswo swi ta endla leswaku hi kota ku twa ku n'wangulo wa wehe wu ri yini eka timhaka toleto kumbe tin'wana leti i nga va ka i ri na toho a hi ku kambeni loko ri na mingiseri la a lava ku angola ka timhaka tihi kumbe tihi leti i nga va ku i ri na tona nhlekano namuntlha a ku fanele ku va na load shedding la a Giyani hi awara ya 9 ku fika awara ya 11 a yi vangi kona a ni swi tivi ku kokwalaho ka yini se mi sungula no yivela load shedding va ka yini a reti a hi tweni n'wana mingiseri loyi nhlekani ba a hi papa a na ku vulavula mhaka ya Mpumalanga vulavulani papa mhaka ya Mpumalanga yi na nkingha ngopfu hi ku timeyara a ti swi koti ku tirha na tihosi ni vula ku hambi le va nga endla kotolo SOPA leya a ku byeriwanga vanhu varhangeli a hi mhaka ya ANC hi mhaka ya varhangeli lava nga rhangela organization lava odelaka ANC as a host varhangeli lava a va swi tivi leswaku loko va tirha eka ti-community va tirhisana na tihosi kumbe va tirhisana na vanhu na vo ti endlela swilo leswi swi ngo va swa vo va rhambana as organization na tshan'wini ya vanhu lava fanelaka ku ya participate na ku ya yingisela loko ku herile va ta kota ku hlamula swivutiso leswi va nga swi yingisela se sweswo swi twa ka ti-radio na a va mi rhambanga ya swi twa ku hisisiwa ke i mhaka ya ku a ku na ntirhisano xikarhi ka tihosi xikarhi ka timeyara xikarhi ka yoho futhi yona prima hi xiye a nga swi koti ku hi hlengeleta a ndzi tshama na xitedava ku fikini ni mara
mara ekhale ni remember me tshama ko n'wina laha mi ngi amsi tshama mi ya stadium va ku premier wa n'hwetini mi tshama kwe mi tshama la ku kwala Mpumalanga White City White City ile hi kwi mi le ka masipala wihi ya Bushbuck Ridge mi le ka masipala wa Bushbuck Ridge se amse vona man refile va tile kwalani va ku va te kumbexani va ku imbizo kumbe yini akusitshama kuve mbiza ya yena loko o daleni leta phakisa vanhu mukumba leyi a phakisaka vanhu lava nga ri ki vona a phakisaka timembara ta yena kambe namuntlha ve le ku vulavuleni na vaaki a hi siku ra namuntlha va nga na sopa ya vona i namuntlha a hi swi tivi leswi na n'wana mi nga vilela a hi swi tivi se ho swi kuma sweswiwani kokwala ka ti-radio vo ti endlela vona tanihiloko va ri vafambisi va organization a hi vafambisi va vanhu lava nga ka organization vo ti fambisa vohovini ni mi twile boto veni khensile swinene hlayisekani a inkomu a khensa fambisa sweswo vayingiseri 0860002543 nangona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela ni ri na n'we mi tiva ku hikokwalaho ka yini ku cince swin'wana ke hi ku a ni vuli ku a hi lava load shedding kambe a ku fanele ku ve na load shedding namuntlha ya awara ya 9 ku fika awara ya 11 a yi vangi kona se a ni swi tivi hikokwalaho ka yini yi nga vangi kona hi ku milawu lowu yi ri loko ku za ku va na load shedding i mhaka ku ku la ku siveriwa timhaka ta ku grid yi nga collapse se loko ku ri ku van'wani va pfa va yivela se swi va swi nga ha ri swona 0860002543 nhlekani hayi njhani Pupet boto mina hi pfukile ku na mi njhani hayi pfukile a khensa mina namuntlha ni lava ku nghenela ka leyiwa ya maphorisa mani ni ze ni va ni report-a nyana case yin'wana ya protection order nyana ka mavhiki nyambirhi lama nga ndlula Thembisa police station ni vuye ni ya report-a yona protection order ka sesi wun'wana loyi hi nga fika hi hambana ivi yena a nga pfumeli ku va mina ni huma ka yena hikuva a ni sala ndzhaku hamba a ta a fika a ni vuyisa laha ni tshamaka kona alright ni fikini kokwala ka magistrate va nyiketa papila reriyani va ku ni ri yisa hala no hala maphoriseni hala no ku ri va ta kota ku famba na mina va n'wi sayinisa munhu luya ni vuye ni fika ni hala ka lava maphorisa ni ku a hi fambeni va kota ku mi sayinisa munhu luya a nga ri kona entirhweni va ka ku na problem wena famba ta hi fonela ka nambara leya 112 ni ve ni va fonela loko ndzi fika jarateni after loko a vuyi entirhweni loko va ta kota ku va n'wi sayinisa a va zangi va fika va tlhavuya futhi a fika a ni ta vhuruvhayi kwalaha laha ni nga vika ni nga tikhoma hikuva a ni ta gina se ni n'wi khomakhoma swi tlhe swi ya va hi ndlela yin'wana ka mehe alright ni vuye ni tikhomisa sweswe ivi ni suka ni tlhela ni va landza futhi loko ni fika kokwaleni ni fika ni va byela ni ku phela ku na munhu wa so loyi mi nga te va ta n'wi sayinisa and a va fikangi maphorisa va famba na mina vusiku byebye va ma 12 hi fika hi nkuma fika ala ku sayina protection order then a va zanga va n'wi fositela kwalani va ve va huma ku no a ni nge sayini xexo hi huma na maphorisa lama hi ti fambela ivi maphorisa va va sayina kokwala va nga sayina kokwala ku a ri ni ku sayina okay va nyika fomele ya mina tlhelela ndlwini a va ndzi byelanga ku ri okay ni fanele ni teka xiboho xini ku ya mahlweni alright ni fika ni va ni yisa ni la ni tshamaka ndlwini ni fika ni nghena ndlwini ni tshama ni tlela rixa ni ya ntirhweni ivi loko ni ya ntirhweni a sala a ta la ni tshamaka kona a fika chela mati yo nun'wa kumbe bakiti a ta chela mati yo nun'wa hi le hansi ka rivanta ra mehe ku khiya batla ntsena rivanta ri khiyi a chela mati phakati okay ni tlhelela futhi ni ya ku kwale futhi na madyambu ya kona loko ni tlhelela ni fika ni tlherisela inani ya le kwala fika ku no hi fane ya ka kwini ka magistrate ku ta huma inani papila ra ku n'wi khoma so ku ve ku huma un'wana wa phorisa ku no a hi n'wi foneleni un'wana a ala ku no
a nga foneriwi ni va byela ni ku ri okay munhu loyi a tshama karhi a ta jaratini ra mehe and ta kina mi teka xiboho xin'wana xo xi nga ri kahle laha ku nga ta tlhe khomiwa mehe futhi loko khomiwa mina va ta ta hi ku tsutsuma mara sweswi va swi lava ku n'wi fonela ku va n'wi byela ku va vona munhu loyi a nga ha tika mina loko wa swi kota ku ri mina ni tlela ni pfule fasitere a fika pfula fasitere a ni layitha iphone phakati ka yindlu a ku byela ku ni pfula rivanti ra mehe hi nkani so swi nga leswiwa a ni swi tivi ku sweswiwa hi ya pfuneka ku yini ku maka okay loko hi zama ku ri hi lava ku va hi pfuneka ka vamaphorisa va gina va khomala no va tshika va khomala va tshika kambe ni mi twi boto mene kambe hi nge vuli hi ku maphorisa ivi hi ku maphorisa hinkwawo i va le kwala ku ngo va mbirhi vanharhu lava va nga ri ku mpfuneni kwalano xo sungula lexi mi nga ta xi endla muyingiseri wa mehe i ku nyika nomboro ya n'wehe ncindani kwalano mara lexi loko ma ha rindzele ku vona ku hina hi ta va hi kha hi endla yini loko mi tlhelela police station famba ni mi ya kuma loko va nga mi pfuni ku ya hi leswi mi lava ku pfunisiwa xiswona yanani ka station commander ku na station commander kwala ka police station ya le Thembisa ntiyiso lowu ni fikini madyambu lama ni nga fika hi wona no na swi tivi ku station commander wa tirha na ni fike ku va ku ri wa mphaxi 7 hi yo mhaka ni ku a ni a mi se fika ka yena ku fika sweswi se ni ri tlhelelani kona n'we hi mi ya ka station commander loko ka hi vulavula na n'wina hi phone mi ta hi byela loko ri ku ma nkuma kumbe mu nkumi sweswo hi ta bula hi swona ku ya emahlweni kambe sweswiwani n'wina loko mi nga se kuma ku pfuneka yanani ka station commander hi ku sesiya loyi i la ku mi yisa miringweni van'wani kambe veri yini rito leriya ku na rito rin'wana va ri vulaka hi vanhu va mixakolo kambe ni la ku nghena ka maviti ya lamo kambe leswi mina ni lava ku vula xo ku n'wina yanani ka tlhelelani ka station commander loko mi nga kumi ku pfuneka tlhelelani ka magistrate kambe na hi ta va hi kha hi ringeta ku hi vulavula na n'wina ku sukusela hi ravumbirhi hi ku hi nga ta va hi hlanganile mina na ncindana hi ravumbirhi se hi nga kota ku vona ku hi pfuna njhani ku ya mahlweni non che si importa inkombo to mina 0860002543 nongona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM na vona sesilili va kha va lungheka na vona ku va va nyika nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara yan'we ivi kusuka kwalano hi ta va haya mahlweni hi teka riqingho rorolero ka 0860002543 vamasipala wa Greater Giyani va ri va na mapfhumba lama vangile ku ya endeni ku korhokela vaaki ivi van'wana va ku hoyikho hi nkarhi walowo kanjhani kambe hi ta va hi kha hi bula na vona sweswi ku nga ri khale hi 5 timinete ku bile awara yan'we se tshama u ri endleve u ta twa kahle ku le ku endlekeni ka yini ku ya emahlweni hi ndlela yoyoleyo kambe sweswi a hi twaneni ku mahungu ya misava ya awara yan'we ya ta va ya yimise ku yini ntirhi lava nga ta hi pfuna ku twisisa mhaka yaleyo sesilili nhlabangwani ivi kusuka kwalano hi teka riqingho ra wena ka 0860002543 kumbe u kandziyisa rito ka 0657443911 hi ta kota ku va hi ku twa hi ndlela yaleyo loko ri ku wa huma ndlwini u ya kun'wani u nga rivali ku nga hi yingisela na le ka SABC Plus kota ku twa ku hi yisa ku yina nongonoko Afrika wa vulavula hi ndlela yaleyo kambe sweswi sesilili va hi byela ku mahungu ya misava ya awara yan'we ya ta va yimise ku yini ya sesilili khalanga phet matebula eka Afrika wa vulavula ya se xikweleti xexo a xi va nga ngi vatirhi protect va ngi government se va nga va panichi because sweswiwani mali ta ku ri 50 rand yo xava xinkwa yo xava malofu mambirhi ntsena sweswiwani ma swi vona swilo swi durheni gezi ra kona i tirhisa 15 days ri vuya ri 1.5 i nga ri kona hi December i fambi hi ti 15 ta December i ye kaya i fambi hi ti 1 loko u nga statement lexi ku i tirhise 1.5 from the 1 up to ti 15 ma swo swi njhani and hi ti 15 ta ti pfuki tsapa nampundza famba na madamu ani nga ku ve ku famba ku byi kwalano ka layita loko mi fambile layiti aka layiti sweswo na jiza pfuka hi 3 layita vituma hi 5 loko hi ta famba swi le ku tiveni swilo swona botfet hi kona ku ta korhekela wena Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki Munghana Lonene FM makombandlela ila nga kona mixero Munghana Lonene FM 0860002543 swa tika loko ni ri Giyani hi ku ncindani i tirha swilo leswi hinkwaswo mina no vulavula ntsena taka tinqingho hala yi tlanga leswi hala ndlela yaleyo kambe hi ta n'wi lavela un'wana a ta n'wi pfuna loko mina ri Giyani ku a nga teki tinqingho hala handla leswi hala handla swi hetelela swi tala ngopfu hi ndlela yaleyo i ta onda n'wana wa xita a yi amukeleni n'wana mixeri loyi hleka
0860002543 nakona ku Afrika wa vulavula ka Mgana London FM ntiri bulana n'wina ku fika laha ka awara yan'we ivi kusuka kona hi ta va se hi kha hi bulana masipala wa Greater Giyani hi ndlela leyi twa ku va ri yini va ri timhaka tingani eka nhlekani lowu miyingiseri wa Mgana FM kusuka ka timhaka ti kumbe ti leti mi nga va ka mi ri na tona un'wana miyingiseri loyi nhleka Mfukile Butati. papa hi pfukile ngovo Na hi pfukile man. I can't Ya ni kombe ku va xikala vito. Wa tiva hi Butati leyi hluphaka ku ve ni meya wa hina koti ku ve na a hi vita embombela. A nga ku hi Matsonga kahle kahle a va hi tekeli nhlokweni. Osbon. Ya le pushback ni jana ka va hi bali ku hi wela eMpumalanga kahle kahle. hikokwalaho ka yini mi vula tani a ni ngo mina masipala wa Bushbuckridge mutshamaxitulu wa ANC a Mpumalanga va vulavula ririmi leri ni vulavulaka rona loko mi ku ha mi tekeriwi nhlokweni vula mara me hi ku vona ka me Butati ku ve ni a hi ni voni tekeliwa nhlokweni kahle kahle swi nga va swi ri tani but a hi tekeliwi nhlokweni minkarhi ya ku tala that's why u nga ku wa buka swilo swa Bushbuckridge swi slowly ene xin'wana ni nga xi notice hi ku meswo ni nga ndi khuluma so ni tirhela eMbombela so lexi ni nga xi vona hi Mbombela u nga u buka situation ya koho timembara ta koho hinkwato ti tirhisa ubeva nyana ku lwa so so leswi ni nga swi vona hi timembara ta around Mbombela mi vula timembara ta yini la ku nga va membara ya ANC na ku nga va ku ri na membara ya yini kahle kahle vhele va tirha hi ku veni vo va tirha hi boss nyana even na vatshami va switulu va koho va tirha swe leswihi se swi vula ku n'wina tanihi hi vaaki eka miganga ya leyi mi vona ku ngeti a mi tekeriwi nhlokweni hi laha mi fanele mi yima mi kota ku kombisa ku na n'we mi xiphemu xa ndhawu leyi hi ku swi nge vi swona ku sweswiwani mi endla state of the province mi kuma ku vanhu lava a va fanele va swi tiva a va koti ku swi tiva hi mhaka ku leswi xiyenge xa vuhlanganisi lexi a xi fanele xi tirha a mi le ku xi tirhiseni ya problem yeleyo ku webutata ndi ri swilo swa tala vo nje like ma-ANC if ndabuka around Bushbuckridge va kota ku ve ni vo va hlangana sweswinyana u nga kuma ku kokwala Riverside ku tale va tele party va ko va le Bush party va byelana ne vo va ri mamemba ntsena a va byelanga vaakatiko wa swona leswi va swi endlaka ku vo va fana na mintirho va nyikana na loko u nga buka ngopfu la ka Malenaship kokwala Bushbuckridge loko wo famba u sechisa kahle ku tirha to timembara ta ANC mara ku na hina hi votaka a hi kumi mintirho ya ti-leadership wa vona mhaka ku fanele se hi lexi hluphaka ni mi tweli papa ni khetseli swinene 0860002543 ni vula masiku hinkwawo ku a ku na munhu na wun'we a nga ta kota ku ku yimela loko we n'winyi wa timhaka u nga ti yimeli ha we n'wini mina no vilerisa hi ku hina ya mi haxela Mbombela mi haxela Mpumalanga vayingiseri va hina kambe a hi mikumi ngopfungopfu loko hi languta ka timhaka ta vukorhokeri bya muxaka lowu ma swi vona hi fanele va swi tiva va xifundza xa Mpumalanga ku mina xitichi ku nga xexi ma hi vo mhaka kona se loko va nga swi tivi vo to tshama va kha va ku hayi a swi na mhaka na hambi va nga tangi ma swi vona se kasi a swi fanele swi kha swi tiveka swi fanele swi kha swi tiveka hi ndlela yaleyo 0860002543 nakona ka Afrika wa vulavula ka Mgana London FM a hi twi un'wana miyingiseri kumbexani hi nga tshungula le mavhengeleni ni tivi ncindani kwalani hi ndla njhani
hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Bot pet na mumelerisa loko hi herini phela na me ana swi ku ri faneke a dyayini kahle ku swilo swo hinkwaswo ka swona swi na mavabyi tihunyama hinkwaswo swa Afrika wa vulavula. 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki ntsena eka Munghana Lonene FM. Makombandlela. So yini tshindani mitsundzuxa ku ri ku vhela kambe swi ri tana hi 21 vhiki lo hlekani 0860002543 inhlekani engarani nga pressang kona okay ai itumingisero me man kandiala ni longtana lava nga tirhisa x twa ku va khome y mahungu tolo a hi kume hungu ra leswaku ku na vanhu va nga pfala patu leri ra le ka Mkhulubutu mi tivisini so ku pfariwile patu leri ra ku ya Zanini hi hala ka Mkhulubutu vana va jika kule ngopfu se xivutiso ku ve ku loko ku ve patu leri ri pfariwile xivutiso xi ta va xexo xa leswaku ku ta hetelela ku va na mhaka yo yeleya ku ri sweswiwani ke xiyimo xi njhani hi yo mhaka leyi a hi lava ku twa yona mingisero wa mina 0860 0025 ku na van'wana va ni kavanyetaka yo mhaka ni twa se ni kangan'we kambe i 0860 002543 hi ndlela leyi swi endla leswaku hi kota ku twa ku we u angula u ku yini ngopfungopfu loko hi kha hi languteka timhaka totoleto ta ndhawu ya leyi a ni vulavula ha yo un'wana mingiseri loyi ni hleka hi mi amukerile ka Munghana Lonene FM inhleka okay a ni swi tivi ku endleka yini leyi a studio 4 kambe lava va nga kwele studio 4 yo va nga ta hi byela ku endleka yini loko vona va nga se hi byela ku endleka yini i mani hi twa un'wana mingiseri loyi a ku na mingiseri a nga nghena tolo a kombela muhlayi wa mahungu ku va a engetela rito u tiyisile a va twali muhaxi ta va byela ku va languta ti-levels ta vona ku hi kota ku twa ku nga va ku ri yini lexi endlaka leswaku va nga twali i ndhavuko ndlopfu a nga tirhisa x a vula ku sweswo ku ri loko va kha va hlaya mahungu a va twali eka langa mina ni kwala va rivele ku tima gezi hambi byi tima loko hi ri ku swekeni a ni tivi ku a vula yini a ni twisisi leswi a nga swi tsala laha kambe a swi ta va swi ri kahle mingiselo me ku mi nga se hi rhumela mi sungula mi xiyaxiya mi twa ku kumbe mi languta leswi mi nga swi rhumela leswaku hi ta kota ku va hi swi hlaya hi vona ku swa hlayeka ke hi ndlela leyo 0860 002543 nangona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makombandlela nthemba lava le mahungwini va ta va kha va swi landzelela ku swi twa ku ve ri muhlayi wa mahungu a nga twali a hi ringete nakambe hi twa ku nga va ku ri ra munhu la layinini leyi ke inhleka swi tikomba ku lo hwi a ni swi tivi ku xiphiqo xa tinqingho ta hina ku nga va ku ri yini kambe hi ta swi landzelela ku ya emahlweni hi kota ku va hi vona ku nga va ku ri yini nako hi nga va hi mi pfuna njhani ku va hi ololoxa xiphiqo xolexo leswaku hi ta kota ku va hi ya mahlweni hi twa n'wangulo wa n'wina hi ku timhaka ti tele timhaka se loko timhaka ti tele ti kutani swi nge endleki ti ri hava va vulavuli swi nge endleki ti nga ti ri hava va vulavuli a ku nge vi ntiyiso sweswo mingisero wa mina n'wana ni rhumela hungu laha ku hi le ku fonini a va khomi a njhani njhani swi nge koteki swoleswo kambe hi ku mingisero wa mina 0860 002543 un'wana mingiseri loyi nhleka Nhlekani botpet njani? Epfukile mjani bot wa mina? Epfukile. Akens. Kuna khampani yin'wana yi tirhaka yona. Khampani leyi a yi koki mali ya UIF. So na wena swi tivi ku swa pfumeleriwa kumbe a pfumeleriwi na. Kambe ni tshemba ku mina na n'wina hi nga pfumelelana ku leswi mi swi vulaku mo swi vula ma swi tiva leswi swi nga swona swo ntiyiso se swi nga leswi so a ni kombela nkarhi wun'wana hi nga kota ku pfuneka hi mhaka ya ku
loko va na munhu la ringeta ku landzelerisa i fambe i va hlongoriwa hi ndlela yaleyo so ni twa ku ri mhaka leyi ni karhataku na me hi nexe na chava ku nkarhi wun'wana ni nga tshuka ni ku na swi landzelerisa mara ntiyiso wa kona i ku nawu la a wu le ku landzeleriweni ni khampani yikulu swinene i ntiyiso kambe a ni ngo ku va u kota ku landzeleriwa hi loko mi ye ka tindhawu to fana na va ndhawu leya ya timhaka ta vatirhi ka leba hi ku hi vo va nga na swipikitere swa ku vona ku vatirhi lava nga le ku tirheni va le ku tirheni ehansi ka nawu walowa wa matirhelo kumbe ku nga va ku ri na swin'wana handle ka sweswo ivi loko ku ri na swin'wana va kota ku swi lulamisa ku ya emahlweni i ntiyiso lowukulu walowo mara lexi xi nga vuya xi humelela laha i ku loko munhu o tshuka a ya ka valebi hi ndlela yaleyo mi kuma ku ya ku ripoteni fika swipikitere sweswo endzhaku ka nkarhi mi nge kumi na report ni to vona loyi a ye kwini a fambini ku nga cinci nchumu so no ka ni nga swi tivi ku nga va na mandlela man'wani munhu a nga ma tirhisaka kumbe ku tumbeta vitu loko ya report khampani swo fana na sweswo kombexana leswi mi nga swi ndlaku mi ngo ni rhumela email ni vona mi nga ni rhumeli sweswi ni rhumeleni loko swi koteka ni rhumeleni hi sonta hi sonta hi ko ku nga vi ku na ti-email to tala se a swi ta ndla ku hala kun'wani hala hi kota ku hi vona email yaleyo hi vona khampani yaleyo hi vona ku hi nga ri hundzisa njhani hungu rolero ku ya ka ndhawu leya vatirhi a ni nga khensa swinene bo ni ta endla tani rhumela ka leya n'wina kwala ka mathula dp@sabc.co.za okay ni khensa swinene bo inkomo papa khensa aye 0860002543 na ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM Makomba ndlela un'wana mingiseri loyi hleka mi amukeli ka Munghana Lonene FM hleka komba va hume ndlela liya lavaya twana lava va ri xana mihola mudende wa vakokwani hi na mhaka na n'wina tanani mi ta hola mudende wa n'wina ankuna crawl hi ti 5 na ti 6 Nyenyankulu 2024 hi ta hakelela 200 wa ti-customer xibazani xo tlhelela ekaya loko ku vulavuriwa hi va tlhela va ku andzeni ka swiangi local trips only Masingita Mall, Masingita Plaza, Masingita Crossings, Mangalani Shopping Center vakokwani va mina nkoka eka hina a mirhamba egiyani ka Malamulele ku va mi ta hola mudende wa n'wina eka mavhengele ya ka Masingita Mall, Masingita Plaza, Masingita Crossings na Mangalani Shopping Center hi mi lulamiserile swinene tanani mi ta tivonela hi n'wexe hi ti 5 Nyenyankulu 2024 se tindhawu timbirhi leti ni tshemba swo va xibele tindleveni ka n'we mi holaka mudende hi ndlela yoleyi ngopfungopfu vakokwana kambe ke a hi twi loko ri na n'wana mingiseri nga siya mavhengeleni hlekani muhaxi papa hi ku hatisanyana mpfukile hi pfukile hi ngo vona bot hi kona bo ni kombela ku landzelerisa SOPA leya tolo ya le Limpopo muhaxi ni kote ku yi landzelela hi podcast ka nkarhi wa madyambu mhaka ku munhu a nga va na ku landzelela live hi nkarhi walowo yi streamiwa hi wona leswi ni nga vuya ni swi kuma laha swimbirhi ntsena ku ni ta van'wana nkarhi timhaka ta ku fikeleliwa ka roads infrastructure project kumbe leswi mapatu ma nga ku lulamisiweni kumbe ku lunghisiwa xiswona aka xifundzankulu xa Limpopo hi ku angarhela mara leswi ni nga vuya ni swi kuma loko va kha va hlaya tindhawu ya wa hina comrade Stan timhaka ta ku more than 60% ya tindhawu leti va ti vula ti wela ka ti-region tinharhu Sekhukhune, Waterberg na Capricorn and then la kuntsongo ku nga sala ku va ehansi ka Vhembe na Mopani district ne le ka Galari kumbexani ka vuendli lebyi byi ri kona hi ku hambanahambana ka vona timembara na lava va nga rhambiwa nke ku ri na ku n'unun'uta na ku gungula loko va tshikelela timhaka ta mapatu hi mhaka ku mapatu me le ku nyikeni ka nkelukelu ngopfu loko hi kha hi ma tirhisa ka tindhawu leti hi tshamaka ka tona
so mara lexi ni lavaka ku xi kombisa i timhaka ta ku loko munhu murhangeri a vulavula leswi a vulavulaka swona swi nga ri na ti-tangibles kumbexana ti-deliverable tangibles leswi munhu a nga swi khomaka kumbe ku swi komba ku ina hi leswi na leswiya swi kumeka swi nga hi veki kahle ngopfu. So mara lexi ni lavaka ku xi kombisa i timhaka ta ku loko ku ri ke ni vona va kuma ti-report leti kusuka ka road agency Limpopo swi vula ku yi le ku kumekeni yi nga misleader, mara ni nga tsaka loko xiyenge lexiya siku rin'wana xo kumeka xi ngokisiwa matimba ma tekiwa hi rali mhaka ku rali yi tirha kona swa tikomba ku mapatu ma kona ma va ma ri na quality ma va ma tiyini swinene. Leswi ni lava ku hetelela hi xona muhaxi a tivi loko ku ri ke ni loko emavhengeleni a ni ta khoma muhaxi khoma nyana hi sungula hi hundza hi kona. Okay. I sweswo mingisero Vulavula FM na ku Afrika wa vulavula ikhume minute yi nga se ba awara ya 13. Mi nga hetisa a ma ha ri ku hlamuseleni. A ni lava ku kombisa timhaka ta ku na yin'wana va nga yi tshikelela na yona ka timhaka ta municipality infrastructure grants va kombisile ene ni pfumelelana na vona ka leyi ku grant liya yi tirha ku maintaina mapatu na infrastructure ya mapatu na mati mara swi tikomba yi nga ri ku tirhisiweni optimally kumbexani hi laha swi fanelaka ku va yi tirhisiwa ku fikelela kona n'we muhaxi. So lexi a swi ta va swi ri kahle a ku ri ku lava va nga nyikiwa matimba administratively or politically or otherwise a va fanele va landzelerisa swilo leswi ngo i monitoring. Loko swi nga ri kona hi ta kumeka hi kha hi va swindiwandiwani ku fikela kwala hi nga kona. Ntweni khambi ku mi ta vulavula na vamasipala wa Giyani hi muhaxi loko ha ha ri ka timhaka ta mapatu ngopfungopfu aka gravel ka ti-gravel leti hina hi va kha hi famba ka tona loko hi ri kaya a ni swi tivi ku grant leyi yi kumeka yi khavhara ku mapatu lama hi fambaka ka wona ma kumeka ma thethiwa lomu matlhelo hi mhaka ku mindenga yi vuyele apatwini ku hambanahambana ka gravel road leti ti nga kona hi mhaka ku lexi mi swi vonaka i ku mapatu ma kumeka ma va ma kha ma va mantsongo hi mhaka ku mimitwa liya kumbe mindenga liya kumbe swisinyani leswiya swi va swi kha swi voyamela patwini and then movha ka vula a yi koti ku nyizelana. Xilo xi ri xin'we ntsena ni nga ta kumeka ni va nyika khwaju premier va hala ku huma endzhaku ka ti-election i timhaka ta ku endzhaku ka loko va nghenini hi 2013 ku fikela sweswi va ndle leswi va ngo ku na stabilization of the administration within the Limpopo government. So ka sweswo ni va hluvulela xidloko hi mhaka ku endzhaku ka loko council Mathale va kumeke vandla leswi va nga endla swona ku va na 5 department ti va ehansi ka vulawuri bya mfumo le xikarhi ku loko matharata va kumeke va swi kota kumeka va stabilizer mfumo wa Limpopo tikuma kha wu fambiseka kahle mara a swi ta va kahle ku ya mahlweni lava va nga ta teka ehenhla ka vona va kumeka va kha va landzelerisa ku ti-report leti va nyikiwaku tona ta vulavurisana na leswi swi nga kona ka tindhawu leti va ti vulaka na hi mhaka ku loko munhu wo vulavula ntsena i nga ri na vumbhoni bya ku leswi swi vulavulaku swi na ntiyiso ku fikelela laha ni mina ni swi presentaku hi xiswona swi kumeka swi hi nyika problem. So yin'wana vanhu va ta kombisa ku hayi hi twini SOPA mi landzelerini and then hi ta vona ku swi yisa kwini ku ya mahlweni muhaxi. Ni mi tweli va ta kheseli swinene hlayiseka loko ma vulavula hi mindenga loko patu ro ze ri suka ka xitandi xin'wana ri ya ka xitandi xin'wana ku va ku nga ha ri vutihlamuleri bya ka masipala kambe ni tshemba ku va ta hi byela vona kambe mina lexi nga hetelela xi nga eka patu rero hala ka n'wina ro suka ka Siyandani loko wo va i kuma phanchara a wu nge koti ku huma i yima hi le tlhelo hi yo mindenga ya leyi mi vulavulaka hi yona na ku karhi ma nga ri ku basisiweni a ni swi tivi ku i ntirho wa va tatana Basil Baloyi kumbe hi mpela i wa voho va tatana va khansela Mashale tanihi masipala wa Greater Giyani kambe bona hi ta va vutisa hi va vutisana ku hikokwalaho ka yini va nga swi facilitate ku swi hetelela swi endleka loko ri ku a hi ntirho wa vona hi ndlela yaleyo. 0860002543 nongona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM nongona ko wolo kalanga I have an issue about late application ni nga yi endla ka Malamulele since 2018
till today anse pfuneka ani kombela ku pfuniwa antivi ku hile ka malamulele kwi late application ya yini I swin'wana swa leswi kumbexani a hi ta vulavula hi swona Chauke Masenyani Elias I ri hi mina ni kombela mi ni vutisela va masipala wa Giyani ku ri vaaki va ti-E va lo onha yini ke ni tshama number 1536E ku sukisela hi 1995 ku fika sweswi a ku na xikontiri kumbe tolo a ku lojiwa upgrade ya switarata a ti-A a ku nomboro ya mina hi leyi awu ya hi swin'wana swo swoleswo a hi kumeni n'wana mingiseri hi twa ku kona ke 0860002543 inhlekani mjani khelo papa hi pfukile hi ngobo hayi pfukile men'wa munhu la MP3 mabili baswiji la a vito mina rona mina kusikela vito mina rona ndavito men'wa munhu se khalanga lani me ngizile ku rilini lani manje ubona ngaku hina machangana ngaku hayi ngaku hi tekeliwa hansi ngopfu tolo ni mutili premium loko a khuluma ku halani ene ni tlhela ni vona swin'wana swa ku ngaku premium changana njhe ta tshuka ile kona laya Mpumalanga ngaku hina hi khona ngaku hi tekeliwe enhlokweni na ku hala Mpumalanga loko bukuwa mtekela enhlokweni mtekela enhlokweni hi mani ngaku hi vona va nga khoma ndzi hala ku khome vona va khale vona va lixaka ya rin'wanyana na ku hala ku khomela va xaka rin'wanyana so u nga ti hina hi nga ku hangezi hi khomile na ku khoma leswi a swi vulavula tona swi twe kahle vulavula hi mapatu ya ku tela nga ku nga malunghiseriwa hala ka rixaka leri ra ka vona se hi tomile mara ndo polita ndo va na untsaka khalanga mani ndo vona swa ku nga ku hayi khona mani loko swi bukisisa kahle leswi miri premier loko va kha va hlaya magondo lava kha va ku di yini a ma talala ngopfu hala ka vona ya ku tala ma vulavula hi ku hala ka va sikhukhula kwini ale va phala ku ra vo vuleke na katsongo nje na ku hala va giyazele futa ndzi litwanga ndo twa yale phala ku ranyana masani ku hayi lana hi khona a ku ntaka byari byikulu kwa ku ri mina ku fanele karhi ni va hi tshika hi ve hi gazankulu va hi vuyele va hi ka gazankulu hi ti tirhela hi vuyele ka gazankulu na metu because swi na ku hala Mpumalanga ingenile yelwe angangena na ku mtiva sati yelwe ho to ku na rifilo swo tshama hi twa nchumu yena hi tivisi ya fanele swo swi twa pero swi tshamela leswi hi jambu la bushi ndo tshama la MP3 a ku na leswi hi swi twaka swa ku i tshembisa hemba ku yini ha swi na ku votisa vhela hi vanhu va ANC vanhu va khanda vota da fa hi votela ANC mana leswi swa hi kanakanyisa swa hi makela ka swona va ku no hina hi siwe xikarhi hala ka va ka mandhevele na maswazi a va hi cheki hala na kona n'wina ku hala Giyani nga ku no swilo swa kona swi fambi kahle hi ntiyiso lowu humelela ka khalanga kambe leswi mhani ta lava mi ni kambela swo i ku a ni namuntlha ku na mbulavulo wa voho premier kwaleyo ni kambeleni ku switichi leswin'wana swa nhlangano wa vuhaxi swi koho ke ku haxa mbulavulo wa voho ku ta va koxo xa mandhevele xa vaswazi loko ehleketa swa va koho swo hina a hi kona hi swi swa ku la ku hi makeleni mali lava hi mivothelisa ku yini pe vo va dlayaka ANC lava endla swa ku ku ta ze ku na tiphati tin'wana ku hi ti lavi lava hi ANC vo va hi dlayaka lava hina va hi tekeli nqondweni loko se va hi voteli ANC na ku la se ha votela swiphataphatana leswi nga swi swi ta hi kwini swi ngo pfumbuluka sweswo swi nga swi lwela na tiko leri mara a va hi tsheki hi ta tiva yini swa ku bajeti ya yehe kumbe ta hi makela mapatu ni mapatu ma fila hina sweswo hi na vhika hi na mati la MP3 se hi ta swi swa ku ta hi nyika mati kumbe a nge hi nyiki mara loko ku fika date ya ti-29 ku lava hi ya vhota hi vhotela yini kahle khalanga a hi kona mara va hi tekeli nqondweni mara loko vona a swi kuleti ku swa ku khevela gazankulu nje no na metu papa akhensa swinene handle ku ni mkhalabye wa 68 years mara hayi khalanga hayi khona lani va hi dlaya lani a vito ni na lona no vito swa hume n'wamunhu mara hi ne Jones xivongo la kwala MP3 inkomo papa nkhensi hlayiseka hi swona ba akhensa hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM kusuka la MP Stream mina ni ri ni kambeleni n'wina mi nga ni yingisela ku va vulavuli kwihi mi va twe va kha va vulavula ka switichi swi
hi lava ku susumeta ku na n'we mi twiwa ma vo mhaka kona va kota ku va na n'we va mi twa ku ku endleka yini hi ndlela yeleyo 0860002543 n'wangulo wa wena wu ri yini ka mhaka leyi i nga va ku i ri na yona nteri loko vi ya mavhengeleni kahle ku nga ri mavhengeleni kambe loko hi vuya mahungulu ya misava ya awara yan'we hi ta va hi kha hi bula na vamasipala wa Greater Giyani vo va ngeti va ta va ri koho lava ta bula na hina hi ti-project leti va nga ti sungula se hi yo mhaka wun'wana muyingisela ni rhumele email la a ku se va bile ku pfuxeteni hi vuntshwa switarata swa le ti-A kambe a ti-E a ku se tshama ku ndleka nchumu ku sukusela hi 1995 se hi swin'wana swa leswi kumbexana hi nga ta tsakela ku twa eka va lava nga ta va ri koho eka nhlekani lowu ku va hi bula na vona kambe sweswo hinkwaswo mingisero me endzhaku ka loko hi kume mahungu ya misava lawa ya landzelaka hi nomo wa sesi Lilian Hlavangwane ya sesi Lili isweswo mingisero mugana lona FM makombandlela a ni ku kumbexana hi ta kuma ti-voice notes kambe ke swi tikomba hi nga tikumangi kambe a hi koti mingisero me 0860002543 nangona ku i Afrika wa vulavula hi sweswo mingiseri wa mugana lona FM makomba ndlela nangona ku i Afrika wa vulavula ka mugana lona FM makomba ndlela ku yisa amahlweni hi ndlela yole namuntlha nampundzu ni fike ni kuma email WhatsApp yo huma ka Hlungwana ivi loko ni kuma ivi ni rhumela lava va khumbekaku hi ndlela yeleyo loko ni heta ku endla tani FP Hlungwana yes loko ni heta ku endla tani ivi va hetelela va n'wi pfuna hi ndlela yeleyo sweswi i ri botpet ni huma elithava va ni pfunini a ni ku ma swi tiva ku vanhu va ku ka va nga lavi ku tirha va vulavula swa ku tiva hi vona va ni kombe vurhangeri bya kahle ku lulamisa vusopfa lebyi a byi endliwile hi ta va hi ri na vona xandla ehenhla ka xin'wana munghana lona FM makomba ndlela se vo va ha tsale ndzalama ya rixaka Hlungwane FP hi ndlela yoleyo kambe hi sungula ni hundza hi laha loko hi vuya hi bula na va masipala wa Greater Giyani va kona khansela Mashale la va ta hi byela ku vo va huma ka xiyenge xihi endzhaku ka leswi mata ku swi tika ngopfu swa vava swi hlekisa kusukela tolweni a Pimville a Soweto ku hava mati vanhu va ya suka Pimville va ya Dlamini va ya ka mati titiraka ti hlwela ku fika ku tisa mati mara a hi khale ngopfu la Gauteng lava nga ti-Val dam yi tele ngopfu va ta pfulela mati ya Northern Cape ku ri swi tika xa tika mani swa nyangatsa mani why va nga lunghisi swilo swa vona michini leyi ya vona leyo ku va mati va vona ku va endlisa ku yini than ku ri va hluphekisa vanhu va hlupheka vanhu ende remember la Joni ku hava ku kuma vanhu va na drama or swikhwakhwasani swo va ta chela mati swi le ku tikeni Pimville na sweswi za speak ku hava mati va le ku hluphekeni ene tithoyileti ta la Joni ti tirhisa mati but mina loko ni langusa ni na problem mani loko ni langusa i nga ri a hi na minister wa environment affairs la South Africa or MEC na yena i nga ri a hi na yena hi ku ni vona i nga ri ntumbuluko a va wu tekeli nhlokweni ntumbuluko wa hina wu le ku feni ni vula leswi hi mhaka ku ni kule between Gijamande na Mchipisa ku ri na damu mara hikuva ku endliwa patu damu ri dlayiwile swi ala kwini ku endliwa bridge damu ri tshama ri ri kona hi ku tindhawu to nje leti hi le xipilongo hi laha vanhu va hanyaka hi swifuwi va hanya va ri na swifuwi ha fuya hi ri tano swifuwi swa hina se swi fanele swi nwa kwini mati swi nga tani se swifuwi hi fanele ku heta ku hlamba hi siyela swifuwi swa hina mati lama hi nga hlamba hi wona swi nwa wona hikuva a ka ha ri na madamu se ni vona hi nga ri mhaka yaleyo mina a yi ni khomi kahle butpet wa hi fanele hi siyela swifuwi mati lama hi hlambaka hi wona Avuxeni Max mavona loko president va nyiki SIU matimba ya ku va fanekele va investigate Department of Home Affairs ntwe swi ni tsakisa ngopfu and I wish investigation ya kona yi nga nava yi fika na ku hala ka ti-subregion mhaka ku ri
yo corruption leyi nga ka Home Affairs shem corruption leyi nga ka Home Affairs a yi vulavuleki ene loko yo sukusela kahle kwele ka 2004 I wish na valava va nga tsutsuma va nga kwala ka ti-subregion va nga tsutsuma ti-pageni na swin'wana va hemba I wish yi ta va khumba investigation leyi loko ri ke ni mpela yi la ku endla kahle ku yi ze yi ta fika makumu corruption leyi nga ka ti-Home Affairs yi worse ngopfu ni ta vulavula hi le timbirhi ni nga sure ngopfu hi tona avuxeni mahaxi mavona loko president vatwa vanhu va le Bushbuckridge ehlekani aka Afrika wa vulavula na vatwa vanhu va le Bushbuckridge lava namuntlha va kombisa ku kurila kumbe ku vilela va hoxaku na xihlawuhlawu exikarhi ka mavulavulelo ya vona swi tani swi ni hlamarisa nyana hi ku va tsake ngopfu ka loko nkarhi lowa ku cinciwa Bushbuckridge yi wela under Mpumalanga a swi va tsakise ngopfu swinene kambe namuntlha swi tikomba ku ri ntlhontlho hi ku se va kombisa xihlawuhlawu lexi pimaka ku vona tanihi machangani a va le ku tekeriweni enhlokweni eka mfumo lowu nga kona lowu fumaka ka tindhawu tetiya ta kwalaya loko a ri mina a ni swi twisisi ku why swi ve swi va tsakisile hi nkarhi lowa hi ku nkarhi walowa va wela Limpopo ni vona nga swi antswanyana ku tlula laha se va nga koho sweswi xihlawuhlawu vhela ha swi tiva ku hina machangani kun'wana na kun'wana hi tekeriwa hansi hambi ku ri koho kwala Giyani hi ngo hi le xivindzini xa hina swo ti fanela ntsena inkomo hi kona ku ta korekela wena Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki munghana lonene FM makombandlela yingisela tweet eka SABC Plus izwa mixer umngana lona FM khetselo swinene loko mihilo mendleve khetselo nguna munga rhumela ti-voice note hi ndlela leyo 0657443911 hi leswi vengeri i ku va vaaki va yima hi milenge va yimela timfanelo ta vona va swi vitana active citizenry leswi swa ku vaaki hi yimela timhaka ta hina ma hi vomhaka ko sweswo swiwani ntirho hi ta va kha hi bula na va masipala wa Greater Giyani tolo loko hi ri le ka state of the province address a ku ri na ntirho lowa wu kha wu endliwa la Giyani la kahle a ku endliwa hina hi amukeleni khansela Mashali hi twa ku vo va ri yini hi ntirho lowa wu endliwa a Giyani tolo hi twa va ku na ku pfuxetiwa hi switarata swintshwa hi vuntshwa a ti-A kuve a ti-E un'wana i tshamile ku sukisela hi 1995 na namuntlha na sweswi xitarata ka toveka ritshuri khansela Mashali nhlekani enhlekani khalanga ne le ka vayingiseri va munghana lonene FM hi khansela ku nyikiwa xinkarhana lexi mina ni khansela Mashali MR mufambisi wa swa magondzo na swifambo swa la Greater Giyani Local Municipality a mi nga ri chief whip siku rin'wana ya sweswi va ni nyike ndzawulo yin'wana leyi ni vulavulaka hi yona okay all right se tolo a mi ndla yini khalanga hi khensile ku kuma nkarhi lowu mi ngo hi kombisa ku tolo a hi ri ku nyikeni ka van'watikontraka lava nga ta hi pfuxetela mapatu ya hina lama karhaleke ngopfungopfu loko hi languta part ya A section mi ta tsundzuka ku a section A i loko xi ro sungula la Giyani hi mpfhuka ku ndliwa swikontiri hi nkarhi walowuya wa khale walowuya so hikwalaho ka sweswo swikontiri swa vona hambiloko hi endla ti-pothole patching a ha swi koti because i swa khale okay so the infrastructure yi dilapidated yi lava ku hi yindla hi vuntshwa leswi hi swi endlaku sweswi swi vitaniwa ku i milling leswaku va pfuka va pfuxeta xikontiri xa hi vuntshwa va tlhela va chela swin'wana swa ngo i asphalt la henhla ku xi rhetela kahle vaaki va kota ku famba ka xona kahle hi leswi hi ku swi endleni hi ta teka almost 9 kilometers a section A hi karhi hi endla tani i ntirho lowu mi nga langutela ku ta heta nkarhi wo tani kwe ntirho lowu khalanga a hi ntirho wo heta mbilu because a hi sunguli patu a hansi it's a project leyi fanele ku teka tin'hweti tinharhu loko yi nga ngheneleriwi hi nchumu ku nga swi natural disaster fana na mpfula na swin'wana mara a hi langutelangi leswaku hu nga hundzisa ka tin'hweti tinharhu hikwalaho hi ka vaakatiko hi nge va tekeli nkarhi mara loko hi heta ntirho wa koho wu ta wu sasekini swinene hikokwalaho ka yini sweswi hi ku loko mina ni langutini ni nga ku swi ngo kotlana na ku na ti-29 ta May ke mahaxi a khensa of course un'wana na un'wana i ta vula swo mara hi sala ku 29 ta May ti ta ti ri kona
mara patu ri ta sala na vo 29 ta mi ti hundzile mara mo hi komba ku i khale migingiriko hi vena yo a hi fanele hi endle khale nyana le ndzhaku leyi a hi vona leswi va ngo is a technical problem kumbe like a hi fanele hi endle swin'wana before hi endla swin'wana because leswi swi humelela ku vatirhi lava hi va qachaka hi rhanga hi endla swin'wana va ngo i phulu a hi nga si va na swona a hi fanele hi ti thole khale le ndzhaku before sweswi se hi boheka ku hi ti tirhisa sweswi because financial year ya hina ya hela hi June loko hi nga tirhisi mali leyi swi ta vula ku hi ta va hi nga tirhangi ntirho lowu nga fanele leswi ha boheka ku mali leyi hi tirhisa in a space of 3 months ni vula ku magondo lamawani a ku ri khale ya kunguhatiwini ivi swi kotana na 3 months leyi ya sweswi ke hi laha ni vutisaka kona khalanga mi ngo hi kombisa ku i khale hi swi identifyini Giyani hi tiva kahle hina hi tshama ku la Giyani ku na mapatu man'wani ma ti komba ku kahle man'wani of course hi ringete ku ma puxa mara hi xiyimo xa maxelo ya mpfula ya fika ya vaviseka mara lama hi vulavula ku ngopfu i mapatu lama nga le ndzeni xikarhi leyi a ma vavisi ngopfu hi mhaka ya mpfula hi mhaka ya vukhale i khale hi makunguhatini mo hi mi komba ku hi na nkateko ku na rhal yo hi yoxe yi ta a ku ta hi pfuneta ku ndla mapatu lama nga koho lomu malokixini ntsena hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM ni comment hey loko se ri mahungwini wa rivala na ku kuna vanhu va nga xava nkarhi se xinchinana xo ku ngheni ngopfungopfu loko khi haxa i ri kolomuwa la phela loko khi haxa la ku na swo tala hi va ku hi kha hi swi vona se swi hetelela swi tekana na ku munhu a languta nkarhi se swi nkarhi i wa mavhengele i 20 timinete ku bela awara ya 13 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM na na vona Councillor Mashali MR lava va sukaka masipala wa Greater Giyani va le ku vulavuleni hi timhaka ta vukorhokeri lebyi va nge ve le ku byi endleni va endlela vaaki hi ku hambanahambana ka vo kambe sweswi va sungule a ti-A kahle a ti-A ku ya khale ngopfu mi kha mi ndla mapatu a ti-A hala va xirhombarhombeni sweswi mi ndla kwihi no inkomo khalanga ti-A hi dividini hi xiyenge swinharhu xiyenge xin'wana hi ta endla 3.2 kilometers hi tlhelo ra hala la ku nga na park leyi nga koho hala ti-A yi nga koho nyana ya khale ndhawu nyana yaliya yo yi komba yi ya khale swinene hi nga tshama ku hi khumba la ndzeni ka kona la ndzeni ka kona i ndhawu leyi nga tshama ku hi khumba hi mpfhuka hi ve kona since 1994 se ndhawu leyi karhele ngopfu mapatu lama karhele ku tlula na mpimo se wo lama hi ma nyikaka antation for now na patu ra kusuka ri ta hi le complex ya vahlavi ri kongoma xibedhlele xa Khensani na ro hi rin'wana leri hi nga ta ri endla because i patu leri tirhisiwaka regularly ku pfuneta vaakatiko va hina na patu leri taku hi la gate ya parliament hi kwala henhla la ku nga na TVET college la patu leri na rona ma ri vona leri nga na challenge na rona hi ta ri nyika antation mara rona hi ta ri nyika antation hi project ya rally ri ya fika kwihi rero mi vula kwihi rona no hi va nyika swiphemu na vo because rally ta va nyika phati leyi hi mi kombaka yo ya kusuka hi le gede hi le parlamente hi tlhela hi va nyika na phati ya D1 hi ku na ndhawu yin'wana leyi nga hlakana hi ve hi karhi hi tirha kun'wana fika hi gimeta va ta teka kusuka kwalaha va endla sekele va jika na ndhawu yeliya hinkwayo va karhi va mila because na vo a va langutangi miganga yin'wana va langute ngopfu malokixi lama hi nga na vo le Giyani ni ta vula ku hambi ku ri lokixi rin'wana na rin'wana leri already ri nga na infrastructure a hi vuli leswintshwa leswi nga koho swi nga karhala rhali yi le ku teni ta hoxa voko ku hi pfuneta ku hatisisa vukorhokeri leswi a hi nge swi endli hi nkarhi lowu wa ti-elections ntsena because hi na vuxaka na vona for next 3 years swi vula ku na ndzhaku ka ti-elections hi ta va hi karhi hi endla swin'wana lembe ro fana na leri hi karhi va hi pfuneta ka miganga leyi ni vulavulaka hi va section E a hi tlheleleni ka 3 months leyi 3 months leyi ya ri khumba patu ra laha gedeni ya parliament 3 months leyi for now yi nge ri khumbi because va rhali va ha ri na migingiriko va nga ku yi endleni ku hetisisa ku ta va ta hi pfuneta leswi va endlaka swona va hatla leswi va swi vitanaka i ku sayina i service level agreement na they are contractors because it's on their part vona vini va thola the contractor vo n'wi tisa hina hi n'wi komba ntirho se va le ku endleka phati yelo hi hetelela ku va heta ku n'wi thola va ta hi tisela va ku se hi loyi munhu hi n'wi thorile se n'wi kombeni lomu ya n'wi mi lava ku a tirha kona se hi va komba ku hi n'wi lava la na la ku katsa na kwalaha hi vulavulaka hi kona hina makungu ya kahle ku ndhawu liya ku nga ha pfuki ku yime mati mara phati leyin'wana hi vulavulaka hi yona hi ta yi endla yexe because a hi scope xa ntirho wa karhali ku hi vona ku hi endla trench ya ku hi hoxa pipe laha mati ma nga ha yimi ya tsutsuma ya famba ku nga ha hi karhatalanga ndhawu liya leswi hi nga pulanisa swona no a khensa swinene se luya wa ti-E a nge yena kusukusela 1995 a tshamini ku ka ku tuvuka ritshuri a mahlweni ka yindlu ya yena a tlha yi vula na hi nomboro la miri yini ka yena muhaxi na pfumela ku loko hi karhi hi tirha section A hi hinkwayo of course yi nga covered hi ti-tar road or hi ti-pavements ha pfumela mara i pfhumba leri hi nga ku yeni ka rona hi switsongo hi ri masipala mi ta tsundzuka sweswi ha ku huma a mugangeni wun'wana va ku i voningani
la hi nga chela pave and chela pave liya yi hi pfunini because hi endle leswi ngo i storm water ndhawu ta hina ta hi ti endle ku ri hati storm water mapatu ma hina a ma khodeleli immediately ku ta mpfula yi fika yi tshama henhla ka vona ku ndzo ka ti-potholes all over ingaku a hi tirhangi nchumu so hi ndlela leyi mhaka ku program leyi hi nga na yona hi ri mfumo at the level of the municipality hi lava ku languta na mhaka ya ti-drainage hi fe hi ti hoxa ku ti-storm water drainage va ti ri koho because a hi pfuna ku mapatu ya hina yi va na life span ya kahle because a ma khodeleli mhaka ya mati henhla ka wona so yin'wana leyi hi nga ta yi kombisa ku na section A a hi loyi neglect hi famba hi switsongotsongo leswi hi nga endla voningani loko hi suka mundzuku hi endla muganga wun'wana loko hi suka mundzuku hi endla muganga wun'wana hi le ku hi voningani voningani i phati leyi yi khumbaka va magistrate Mahumani na va magistrate Chimange hi le voningani hi nga endla pavement koho oh la ti ila ya na wena ku vona ya oh okay hi le voningani oh all right no leswi na ha ri ku na n'wina laha ntavha ni mi vutisa ku tanihi masipala loko mi tshamini loko mi tlela bya khoma vurhongo loko mi dya vuswa bya rhelela hi patu leri mi nga sungula hi roho loko mi sungula tanihi masipala patu ra kusuka a ti-E ri nghena ti-F ri ya vuya ti-E patu leri ri tirhisiwaka hi ti-taxi i patu leri mi nga sungula hi roho n'we tanihi masipala wa Greater Giyani se xivutiso i ku ma tlela byi khoma ma dya vuswa byi rhelela loko mi ri na patu leriya mi nga ri endla sweswinyana loko mi sungula timhaka ta timasipala ri nga tirhekiku na namuntlha se mu khulela phela no khalanga akayenza vaakatiko va observant of course we are very happy loko hi ri na vaakatiko lava nga concern mara hina ntirho wa hina i ku va komba ku na loko migingiriko ya hina kun'wana yi hi tsandzekisa hikwalaho ka yini sweswi ni karhi ni vulaka lexi hi dlayaka i storm water drainage system mapatu ma hina ma endla ku ma nga last and ku navela ka hina patu leri hi nga vulavulaka hi rona loko hi ri endla a hi endla hi ku navela fanele ri pfuna vaakatiko mara hi mhaka matshamelo lama hi vulavulaka hi wona mona mi byelaka sweswi ni vulavulaka hina kambe ti-engineer leti mi ti tholaka ti va ti ri ta muxaka mo ti nga tisiku timhaka teto ta ku storm water drainage system yi fanele yi va koho ka mapatu khalanga hina sweswi hi na plan ya Giyani hinkwayo ya koxa storm water drainage system mara lexi nga xiphiqo sweswi i mali kambe leriya ri nga ndliwa swi nga ri kona a ku ri mhaka yihi a ku ri mhaka ya ku khalanga loko hi karhi hi tirha vaakatiko va kha va lava ku famba ndhawu yo famba ka yona plan leyi a hi ri na yona a hi hleketa ku loko hi endla ti-V-drains ta ta swi kota ku accommodate mati lama ma nga kona mara at the long run hi fika hi swi vona ku plan ya hina a yi tirhangi hi ku hi vona mapatu ma hina ma sungula ku hlakala hi xiyimo xa le henhla swinene se rona ri ya lunghisiwa ri khalanga mi nga ni mi byela phati leyi ni vulavulaka hi yona ya rally yi ta hi pfuna rini a ni ri hina ti-phase khalanga sweswi i phase 1 lembe leri taka hi ta ka phase 2 mapatu mi ta va hi karhi hi maka ta mi nyika wo lembe leri taka leri hi ta hlangana na n'we ku leri hi nga ta ri endla hi rally hi leri na leri na leri na leri hi nga katsa na rona so swi vula ku fika sweswi a swi tiveka ku ri ta ndliwa rini patu no hambiloko swi nga se tiveka khalanga a swi ka swi nga tiveki phese mara a ni ha prioritizer sweswi so far a hi se ma prioritizer ku next year hi endla leri na leri ha ta tshama hansi hi manongoloxa ku leri na leri na leri na leri hi ta kota ku ma fikelela kambe swi vula ku yini a hi priority namuntlha leriya hi ku famba ti-taxi siku na siku khalanga ha swi twisisa mara mi fanele mi swi tiva loko hi addressa ti-needs ta vaakatiko tiko ra hina i rikulu swinene loko ma ha ku heta ku ndla patu rin'wana ri mangala problem ma ha ri na makungu yo ya mahlweni mi fanele mi tlhelela ndzhaku i swin'wana leswi mi fanele mi swi tekela nhlokweni a hi rhangele adiresa nyana leswi ma heta hlaya vuya ka riri hi ta ri adiresa ku fana na program leyi hi vulaka yi ta hi pfuna swinene ku nghene vayingiseri la minkarhi ya ku tala na sweswi va ta vuya hi ma-Good Friday va ri hikokwalaho ka yini le Gaza Beef le ka patu ra ku nghena ro suka a Tsanini le ka patu ra kusuka ka Ngove ka Nkomo Makhuva 50 la Gedeni ya Keremetati mi nga endli swin'wana kumbe mi ndla tisekele kumbe ti-robot hi ku a ku fambeki loko ku ri na mphetsaphetsa vanhu lava humaka mapatu laman'wana va koti ku joyina no inkomo khalanga nakambe mhaka leyi i mhaka leyi hi vavisaka hi ri Greater Giyani local municipality leswi ni nga vula ku pfhumba leri hi va khomaka mavoko i ku pfumaleka ka mali hi na makungu mambirhi one a ku ri ku endla bridge because mo vona bridge ra Sunduza Minga siku ri nga ta collapse vanhu hinkwavo va tshama ku hala va nge he ngheni Giyani because a ka ha na ku nghena Giyani hi kona makungu ya hina a ku ri ku loko swi endleka hi endla bridge kusuka ka Ngove ri kota ku nghena tsemakanyana nghena Giyani hi endla bridge ri nghena ka Siyandhani
mara ho pfumala mali for now mara swi va swi vulaka i magondzo lama a hi magondzo lama nga ka mavokweni ya hina hi local municipality hi le kwini le ka ti-negotiations through other forums hi na transport forum laha hi hlanganaka kona hi ri na vaakatiko va swi raiser swilo leswi hi va komba ku loko ta tiroboto or hi endla sekele mara mapatu lama a ma control hi fanele patu leri mi vulavulaka hi rona i patu ra Sanral swi vula ku lava nga na vutihlamuleri byo hetiseka va nga ta swilo leswi hinkwaswo i Sanral bohe boxe mara mahungu lama kambe loko vo byeriwa hi va fikiseleni mahungu lama ku na buloho rin'wana ri ngo lo tshama leyi hikokwalaho ka yini mi nga ri teki mi ri vuyisala a ri na ntirho hala a ri nga kona loko khale nga ndhawu mi nga fambi hi yona a va vuli ku a ri na ntirho loko vo mitwa vini va rona va nga mi tekateka swinyawula swinene nyana tata machala khetsa swinene loko mi ti nyike nkarhi wa ku va mi ta kota ku bula na hina mi hlamusela na vayingiseri ku mo yisa vukorhokeri ka vaaki a mi ndlisa ku nonisa nguluve hi siku ra swa fandasi yes okay a ni ho vula ku van'wani va ta ku hi mhaka ku na tivhoti ku nga ri khale se hi yo mhaka ku ri na vukorhokeri lebyi no a swi tani khalanga na lembe leri taka va ta hi vonisa sweswi loko u kuma nkarhi lowu hi ta wu tirhisa ku fana na sweswi hi va byela hi ro tirhe ka vukorhokeri na tivhoti ti tshama ti ri kona na loko hi hundza ka leswi ku ta nghena swin'wana hi hundza ka leswi ku nghena swin'wana mara hi karhi kahle ntirho wukulukumba i ku meka sure ku vaakatiko va kuma vukorhokeri mo hi vula ku hi tiyimiserile hi Greater Giyani loko vo mali va hi nyika sweswi swi tele leswi hi ta swi endla ku tlula leswi vaakatiko na vo va swi hleketaka mara hi ready ku va korhokela khensela swinene khanselara valava hi bula na vona mingisera munghana lona fm khansela Mashale MR lava hi bula na vona hi kha hi languteka timhaka ta vukorhokeri tlhelo ra timhaka ta swa magondzo na migingiriko leyi tshemba kun'we ma ku vona loko fika i nghena hi le ka chip side hi le ku hi kwalaya a ti-a loko nghena i nga si jikela hala xirhomberhombe ni jikela hala ku na vhengele ro sungula nyana ri ko laha ti-a hi ku va vula ku koho ku hala ka chochovela hi ko ku nga na swiphiqo swa ku va magondzo ya va ya ri ya khale ya hlakari ku tiviwa kahle hi ruti maphophe hikwalaho ku hi le kusuhi ni le ka vona se ruti temba langa kona mbilu yi lo releleko mapatu lama se ta va ya lunghile nongonoko lowu a wu humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa mina ni khalanga Pat Mathevola a hi hlangana na nongonoko lowu fanaka hi musumbunuku loko swo famba kahle ta ku tisela wona kusuka Mbombela kambe i nongonoko lowu hi nga ta va kha ku tisela wona hi ku nyiketa Afrika wa vulavula kambe sweswi hi tlhelela Polokwane hi ku tisela nongonoko wa Dzumba na mina na Ike Ngoveni hi vuhumelerisi bya Mchangani kambe endzhaku ka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 ku hela ka vhika n'we na va lava nga kwala tlhelo ka n'we a ku vile kunene tata mahungu eka SABC